Kole fakamolemole atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu atu ki he ʻEiki Palesiteni Mālōlō, ʻe kau ʻatoa mo Sika. Pea muʻa ke u ʻuhinga atu pē he talamalu e fonua mo e lotu naʻe aofaki he Palesiteni Mālōlō. Ka ʻoku ke faingamālie ke u ketu mai ʻo kau he fiefia ʻo e efiafi ni. Pea ʻikai ke u ʻai pe te u kamata mei fē ke aʻu ki fē ʻa e mamata ʻa e motuʻa ni ʻi he tāpuaki ʻo e tauhi ʻa e ʻOtua. Ma tautau tuku pehē mo e tangataʻeiki ʻeku tamai pea u pehē ange, tuku muʻa ke u ketu au ʻoku ou kei siʻi, ʻo ʻalu ki hē ʻo kau he kātoanga ʻa e kau ʻatoa pea mo e fānau mo e fāmili. Ko ia, ko e tāpuaki kuo hanga he ʻOtua ʻo fakakahoa ki he loto fale ʻo Mōsese Fifita, ʻa e tau lave kotoa ai ʻi he ʻaho ni. ʻE maʻu, ʻoku ou fakafofongaʻi atu kimautolu ʻoku kapo mai ki ho loto fale, mo e fāmili kotoa, ʻa e talamonū kiate koe, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ʻaukau mai e fāmili mei he fonua lahi, ʻAositelēlia, pea pehē ki he fakatonga, koeʻuhi pē ko e fai meʻa tau feiva ʻa e ʻOtua. Mau mamata, mau fakamoʻoni ki he tohi. ʻOku ʻikai ke tau ʻataʻatā tautolu ia mei he Tohi Tapu. Talanoa pē ki ai e tohi, ʻoku fakamoʻoni he ʻaho ni, he fuʻu taʻu ʻe 90, naʻe ʻikai faingofua ia. Pea ko ʻemau kau ai, ko e tāpuaki ia. ʻOku mau fakamoʻoni mei he tokelau mo e tonga, ko ʻetau moʻui ʻa kitautolu Tonga, te tau foki pē tautolu ʻo fakamoʻoni ki he Tohi Tapu. Tatau ai pē pe ʻoku ke loto ki ai, pe ʻoku ke taʻeloto ki ai. Ko e meʻa ʻoku tala he tohi maʻu, mau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ni. ʻOku ke laka koe ia ʻi he taʻu fakafolofola, pea ke toe paasi mei he ngū ʻuluaki, pea ko hoʻo tau laka atu eni hoʻo fononga ki he ngū hono tolu. Pea ʻoku tau tuku pē e lāngilangi pea mo e tāpuaki ki he ʻOtua. Fakafiefia pē, koeʻuhi ko e moʻoni e lea ʻo e ʻaho ni, ʻe kau ʻatoa, kuo tau hotau langi. Pea ko e ʻuhinga ko ē ki he motuʻa ni ʻa e foʻi lea ko ē ko e tau hotau langi, he kuo tau ki langi hoʻo lotu. Pea ʻoku fakalangi e meʻa kotoa ia. Teu e folofola he Palesiteni Mālōlō, pea ko e moʻoni moʻoni, naʻa ke fafa ʻe koe fāmili tokolahi. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo ʻoatu kiate koe e fuʻu taʻu ko eni, mau ō mai ke fakamoʻoni ko e moʻoni. Naʻe ʻikai mamaʻo ʻa Sātai mei homo loto fale mo Leimoni. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻa siʻi ʻoku ou levei hoku loto heʻetau feohi. ʻOku ou laveʻi pē foki ʻe kau ʻatoa, ko e makakau mai mei he vai ko Niutōua. Siʻi fai hake homa kiʻi pō pao, takatakai hake hē, pea ma hila mai ki he taʻalo ange ʻa e Sio ko Veiongo, pea afe mai homa kiʻi vaka. ʻOku laveʻi pē ngaahi lea mālie ʻo e ʻaho. Pea tala hono ngaahi kakala, pea mo hono ngaahi mātanga. Kau nofo pē ʻo fakakaukau, ʻi he hanga he ʻEiki ʻo tataki e fononga, ʻe lava mai ai ʻe Maʻu, fakatahatahaʻi mai kitautolu. Kau hanga he ʻEiki ʻo ueʻi hoku loto, fekauʻaki ʻeku tamai, ʻalu ki hē, ʻo fai ai leva hoʻo lea ko ē he mali. He naʻe ʻikai ke lava haʻo lea. Pea u pehē, sai pē ko e ʻuhinga siʻoku kiʻi tuofefine, ʻa Liseti, ko ia ʻoku ne fai homa fatongia. Pea ko e feituʻu ko ē ʻanenai ko ia ʻoku lēvia hoku loto. Tuʻu ia mo hono ongo tehina, ʻo tala ko ia ko e taki ʻa e fuʻu fāmili ko ē. Kau fakafofongaʻi atu pē, ʻoku mau pehē pē mautolu ia, ko e lahi ia hono konga Vavaʻu. ʻOku ʻikai ke kiʻi tōtōmui hifo. He ko ʻene talanoa eni ki he fuʻu fāmili tokolahi taha ʻi Kolomotuʻa ai. ʻA e kau meʻa ko ē ʻoku nau hanga ʻo tapu ange ki he fanga fakatapu, nau kai e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau fio ki ai. ʻO maʻa ʻaupito, ʻaupito. Ka ʻoku ou mālōʻia heʻene loto lahi. ʻOku ou talaange ki he toketā, ko ʻene loto lahi ʻoku ne hanga fakatahatahaʻi e kau tangata lalahi pehē ni. ʻO ʻomai kinautolu, pea ʻikai ke ngata pē heʻene tala tuʻutuʻuni he fuʻu fāmili, mo e fuʻu koloʻeiki, ka ne toe hanga ʻo tānaki kinautolu, ʻave ʻo kosi fakalelei honau ʻulu. Talamai ē, ko e pule ko ʻave nautolu ʻo kosi honau ʻulu ʻo kosi, fale kosi pē taha. Pea u pehē ange, sio ange ki ai ko hoʻo pauʻu, ʻikai te ke kiʻi māmālie hifo. Ke nofo atu, ke ke hanga, ʻoku ke ʻilo e fāmili ko eni Kolomotuʻa, ko e fāmili poto taha eni Kolomotuʻa ai. Ka ka nau ka toe tō, ke nau pau, ʻo saisai anga heli. Ka ʻoku ou fiefia ʻe Maʻu, he ko koe naʻa ke taki e meʻa kotoa pē. ʻOku ou kapo mai ki ho loto fale, ʻi he fāmili masiva ko eni, ʻi he fāmili taʻeloto. Pea talamai ʻe hoku tuofefine, ʻoua te ke tokanga koe ki ai. He ko e sika, ko tautolu pē naʻe sika mei Niua, ʻo sika e funga Sio ko Veiongo. Pea ko eni naʻe fai ʻe Maʻu. Pea u talaange, tonu ʻa Maʻu ia, sika ia ki he funga sia. Naʻe pehē ʻe Siu ia ko ʻene sika ʻo pehē, ʻo sika ʻi he funga sia. Ko u talaange, siosio mai ko e Niua ni. Ko e sika mai pē ko ē ki Niua. Pea ʻoku ou fiefia pē. ʻOku ʻikai ko ha motuʻa Kolomotuʻa. Ko e motuʻa Niua. Pea ʻoku ou fiefia lahi. ʻOku ou siʻi lava mai pē, fakamolemole atu Maʻu. Ko e fakapale, ko eni toʻotoʻo mai pē ʻo finemotuʻa. Ko e lea ko ē he mafehuaʻaki pea mo Havili, hono ʻofefine, ko homa ʻofefine pē foki. Ko u talaange, ko e meʻa fakaʻotua pē naʻe fai ʻe Palesiteni ʻe Sitaita. Ko ia pē naʻa ne hanga fix e mali. Ko ia pē ʻoku ne hanga fakamuʻomuʻa mo sio ki muʻa kae toitoi ia ʻi mui. Pea, ko e sio ko ē, ʻe hanga ʻetau nofo. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakaʻotua. ʻOfa lahi atu ʻaupito, ʻaupito kiate koe. Pehē ki he ngaahi lipooti kuo fai mei he ngaahi tuliki kehekehe. Maʻu, ʻoku mau ako meia koe. Ko eni kuo mau tau toko holo pē he 70 mo e 60. Ko e fuʻu taʻu ia ʻe 20 tupu ko eni ʻoku toe, ʻikai ke ʻilo pe te mau ʻaki. Māfana lahi hoku laumālie, ʻofa atu ʻaupito, ʻaupito kiate koe, fakatauange ki he ʻOtua, ke ne toe taulōfuʻu mai mo ha ngaahi taʻu. ʻOku ou fiefia lahi pē, ʻe fakamālō atu, ʻi he tuʻunga kotoa pē, ʻi he ʻaho ni, hangē ko e ngali langilangiʻia, Sālote, ʻi ho kātoanga pea mo hoʻo faʻē, Siasi, ko e meʻa fakafiefia. Tau ō mai ki heni, Tau kaungā tuʻu tokolahi, fakamoʻoni mo fakafoki e lāngilangi maʻa e ʻEiki ʻoku kei ʻaʻana pē. Ko e fakaʻosinga pē, lea, teʻeki ai foki ke fai ha lea ʻa e ha tauʻolunga ʻa e pule lahi. Naʻe fai pē ngaahi tauʻolunga kehekehe, ka ʻoku ou kole atu. Ko e kiʻi sila ko eni ʻoku ʻomai ʻe Siu. Ko e tekiteki ia ki tauʻolunga ki he foʻi toko tolu ko eni ʻa Hale. Ki he kau pule. ʻOku ou kole atu pē ki he kiʻi tuofefine ke laka ange ki muʻa ki hē. ʻOku ou kole atu ʻa ʻEmelini, ngaahi tuofāfine ko ē, ke ō mai ʻo ʻai hanau pale, ke fai ha kiʻi tauʻolunga, ke ʻoatu pē ʻo tokoni atu ki ho ʻaho. Ko ia ʻa e lea, ngata lea tuʻa ʻofa. Pasipasi mai e lea ko ia, ʻa e ʻoua kai, ʻa mālō, ʻoua lahi ʻoku tō, ʻa e fakataha ni. ʻE ko eni ʻoku toe ʻai pea mo e māfana, fai ʻaki hano kau hono fakalāngilangi mo e fakafiefia ʻa ko eni. Ke tei ka ko maʻu ha fasi e foʻi tolu ʻa Hale pea tuku mai e lea ko eni he taimi ni. Mālō, ʻulu ki muʻa, silipa, ʻulu laki ki loto. Mālō DJ, fakamālō lahi atu. Ko e hafe eni ʻa e tahataha. ʻIa, ko e fakamanatu atu pē ʻa e fanga kiʻi meʻa ko ena ʻi he tēpile, fanga foʻi keki.